Дыууын азы размӕ нӕ бӕстӕйы фӕзынд ӕппӕты стырдӕр студентон организацитӕй иу Ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпус. Юбилейы фӕдыл йӕ архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта дзуапдӕттӕг кусӕндоны разамонӕг Александр Харужий. Хуыздӕр бархионты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн майдантӕй. 2010 азы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы корпусимӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырд. Ацы аз арӕзт ӕрцыдысты иумӕйаг мадзӕлттӕ. Сӕйраг лӕвар та сси бархионтӕн ӕххуысы Цӕгат Кавказы ресурсон центры ног бӕстыхай. Уым ахуыр кӕнынц ӕдасдзинады мадзӕлттыл ӕмӕ ӕрдзон фӕстиуджытӕ раст иуварс кӕныныл. Абон дзы сарӕзтой гом дуӕртты бон. Уазджыты базонгӕ кодтой ресурсон центры авналӕнтимӕ. Равдыстой мобилон скалодром, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, уыимӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг ног кусӕнгарз. Фидӕны центры фӕзындзӕн хигъдауӕй кусӕг мобилон къордтӕ. Уыдон ӕххуыс кӕндзысты ӕрдзон бӕллӕхты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны мадзӕлтты. Участвовали в ликвидации ФЧС. Тыхджын дымгӕйы фӕстӕ уыдыстӕм Беслӕны. Ӕххуыс кодтам, Магниты бӕстыхайы срӕмыгъд куы рцыд, уӕд. Нӕ фыдӕбонӕн нын аргъ скодтой. Загътой нын, бузныг ӕмӕ нын арфӕ ракодтой. Дарддӕр нӕ фӕнды иумӕ кусын, республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын. Ребята каждый год Афӕдзӕй-афӕдзмӕ лӕппутӕн сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕны, саразӕм иумӕйаг тренировкӕтӕ, сӕйраг управлениимӕ ахуыртӕ дӕр. Афтӕмӕй хъомыл кӕнӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалистты. Зӕрдӕ дарӕм, нӕ рӕнхъытӕ нын кӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты, ууыл.